Borom gwnangjwk. Takhuk tei bukhuk song. Belai khe uanamasingcha kaisa rajnoitik bodol. Obo wngkha Tipra Motha. Tamo hwnmale norok uansugwi naidi. Bisa pungyawi, mas kaisa pungyawi, kaisa rajnoitik dol ADC prosason dokhol khaio. Abono bubagrani phan tei hamjakmani mari. Aboni yagulo norok nuk khna. Norok nuk khna, 2023 Bidhan Sabha chongmari o 13 13 jon MLA jiti phaio. Aboni bisingo bo jottoni sai chini bukhuk chwngno borom riwi, soi jona bukhuk chwngno election o Bidhan Sabha o batainani bagwi ticket rikha, abono chini bubagra tai chini BK sir, borokni bagwi chwng hambai ribo ribo kulpaya chini bwrwi rok, chini borom gwnang chini bubagra bai tai BK sir no. Aboni yagulo norok baksa siyana thangnai gram panchayat election o 70 jona elected gram panchayat o sudu bwrwi rok, 103 jonani bisingo sudu chini TWF ni protinidhi 70 jon abo jidiwi thango. Abo kisani kok ya. Aboni karon no chini bukhuk chwng thansa tongmani, tini oro jotto naithotok khe achugwi tongmani. Khajani bukhuk chwng, ang norokno obo se koinani muchungo. Phaidi, chini hano rokha khainani, chini jatini yoksamano phunukna tikhlai tini o, chini choba o, chini BK sir chwngni logi, bubagra songni logi o, chwng bwrwi rok mamung simi song tongya, yago da seng twiya phano, chwng chini phan, chini sorir riwi, chwng choba o ongkhor laikha, aboni ban proman no tini oro bukhuk chwng. Aboni bagwi ang bises khlaiwi tini o amchaini Demsora Kochusarani borom gwnang MDC no belai khe hambai mario. Tam himale bini MLA phan bai bo puilano chini bwrwi rokno borom riwi tini oro bwrwi rokni bagwi rignai oro baknani tubujak. Khajani bukhuk chwng norok belai khaino kwpal kaham obo hai MDC no manwi. Kaje je rajnoitik dol, je jati bwrwi rokno borom rio, abo kuno dino komolwi thangya. Taibo se kuchugo kasare kasare kuchugo kasao. Aboni bagwi chwng bukhuk chwng phaidi jottono bwskango. Chwng chini nukhungni samungni logi logino chwng rajnoitik ni samungo bo ha tai dopha chini dophano yoksama rinani bagwi chwng jottono thansa khaiwi yapri baksa khai samung tanglaiyano. Chwng chesta khlai tongo, taibo bwskango nokni bagwi samung bwtang kaham kaham tumnani bagwi. Aboni bagwi tini chwng oro Unakoti district ni jotto TWF ni bukhuk chwng, YTF ni takhuk chwng, TISF ni takhuk tei bukhuk chwng, Tipra Motha ni takhuk tei bukhuk chwng nang hambai ribo ribo kulpaya. Karon chwngno aswk khe borom riwi norok tini o phil bwrwi Tipra Motha songchamani salo ringwi tubui nokni je thansa, Unakoti district ni je thansa, tabuk bo Tipra Motha komorya, Tipra Motha taibo se songchao, taibo se buthok wngwi, taibo se shoktisali wngwi phaio. O pramano tini Unakoti district phunukha. Aboni bagwi Unakoti district ni jotto khajani takhuk tei bukhuk chwng, bubagrani sengkrak tei sengkrakjwk songno ang paiphlya paiphlya hambai tei chobani chibai yapharo. Phaidi bukhuk chwng, chwng bwskango teibo yapri kaham selainai. Chini tinini sal chini bagwi belai kheno tongthokmani sal. Norok uansukdi, bisi bwrwio se bubagra chwngno aswk khe phunuk mano hwnkhe, chwng aswk bai bubagrano logi rinani salanai. Tai bisi pao khe bwswk khe phunukno, abo se uansukdi. Abo se uansugwi chwng bubagrano logi rilaiano taibo. Taibo selaiyawi chwng thansa kha baksa yapri baksa khe tonglaiano. Aboni bagwi ang aswk kok kolok sayawi ani ulo bo taibo chini borom gwnang rok kok kaham kaham sanai. Haino hai jottono no phil bwrwi Tipra Motha achaimani salo ani